Departamentu Tránzitu Nasionál rejistu kazu asidente tráfegu ne'ebé mai husi munisípiu 14 durante fulan Outubru, hamutuk 168. Kuarta-feira ne'e, Xefe Departamentu Tránzitu Nasionál Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis da Costa, relata dadus hirak-ne'e barak liu akontese durante loron boot finadu ne'ebé tránzitu rekolla. Husi totál kazu asidente tráfegu ne'e, rejistu mós ema lakon vida iha na'in walu, kanek todan iha na'in 40, kanek kmaan hamutuk 192. Husi asidente hirak-ne'e, tránzitu nota katak mai husi infratór umanu mak aas liu to'o 95%. Akontese iha 14 munisípiu ne'e, ita konsege rejistu totál kazu hamutuk, iha fulan Outubru, totál kazu hamutuk 168 kazus. I hosi 168 kazus ne'e, ita rejistu ema lakon vida ne'e hamutuk oito pessoas, kanek todan maka iha 47 pessoas, no kanek kmaan hamutuk 192 pessoas. Agora, hosi 168 kazus ne'e, ita konsege prosesa finál ne'e iha seis kazus, i prosesu ba tribunál maka iha cinco kazus, sei iha prosesu nia laran maka iha 76 kazus, rezolve a nivel familiár, portantu iha terrenu ne'e, entre infratór sira ne'e, hamutuk 81 kazus. Tuir tránzitu nia haree, asidentes ne'e mai hosi fatór tolu ne'e. Fatór umanu maka hosi 95%, i fatór veíkulu rasik 5%. Ida-ne'e maka atu bele atualiza ba iha públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.